So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong, I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweet home. I belong with you, you belong with me, you're my sweet home. Let's go, guys. Let's go. Say how much thanks. Let's go. Your chat. Rồi mang thế thì bên này đi. Cái sang. Đây là chú rồi đấy. Sang. Cái guys, em là bao nhiêu? Ako sine stress. Asitholanga lesizoyenza. Oh, guys, like ningas. Sure, ngiyabona nemehlo lami ngathi liyathuthuma. Liyathuthuma ke guys. Kuphume ice store. Kuphume ice store. Asoze. Ziyadura mama. Neighbor. Lekhona nto. Singa our walls. Yes, guys, it's so strong. It's world. Under E. Kalau cuma itu anda, tonton cuma 4 anda. An mas cuma na bangga paisen like this. Nice. But i-price jonga ndi understand konza. Oh, if yo akho kwa i-price yalapha apha zi-dollars. Anda. Mazi. Yeah. Ubona nto? Mara. Nalamaciko andawathandayo jonga. Ezirombo rice. Kangesibhajethi ke lesizile apha Jonga apha 2 4 for dry if it was as is personalized igama lakho bendizawuthi go sazi kalonto jonga manki jonga ez i-necklace for 200 amaciko nangapha hayi jonga alright ne dango jonga laa nto hayi phandle wafuna la let's go uyekene namacika 180 apha uyekene namacika 180 ungayothenga Mr Price amacika i-60 Kyawo. Awami kanjalo kaloku. Awami kanjalo.
okanye ufuna uthi Uyayithenga phamile umhle ufake nesitathu esincinci uthi benhle nani wasengikwam uthi I love it. Well, love it, guys. Oh, yes. Oh, yeah, to work. I just Yeah, boy, I'm too much like a good. my mouth. To shine good. Pata my bunch. I feel Hello, Put. Which one is this one? The 14 Pro Max, the 15K, the 16, the 13, 12.12. The second hand monthly ones are good, 12K, 12.5. I don't got nobody just with you right now. Tell the truth, I look better under you. I can't lose when I'm with you. How can us lose and miss the moment? You just too important. Nobody like you do. I can't lose when I'm with you. I can't just snooze and miss the moment. You just too important. Nobody like you do. You do. That's not. That's a cow, guys. Oh, the cow. Siyakhonza thina. Siyakhonza. Jonga. Jonga kwa naza i-hat. How are you? Naza i-hat. Why i-hat, guys? Sanibona, hello. Jonga. Basho mi. Ningathatha nje ama-picture kunankinga la ekhaya ningantshontshe. Ngiyanibona. Okay, hayi siya. Jonga. Bese ngabantu abakhonzayo ecaweni yethu eposini. Bathenga lana. Okay. Hayi cute man. Uyayithola ne? Iyenziwa. Wow, why that's great. Sizawuzenzela ilebhayi. Enkosi sisophinda sibuye ne? Hayi wena. Hello. Siyafika nini? Asinoya mthantrose kaloku sizawubuya sinomkhakha. Yeah? Phezulu. That place bintoni ishuka ntoni? I want to say khona or yemu. Ishuka i-brown sugar sis. Masiyepha eParinatos. Not yodwa. Hi, bro.
Go down. That's from Yam. Go down. Not to think that the showers are higher, but This one. Ayikho ne? Hayi ke ndikibatla yona shem. Yeah? In Vela site. Oh. Keep. Yeah. Come shape. Here is the bird. Siyamdana. Zidini mani lezi zalapha ipisha aziyenzi ibe ne-quality. Ngabona bobo baqala. Abantu akuseva Awuyiqeshi ke nontombi. kaloku siyithengile sikodlanga Nditamehlo a-red. arayithi nam ndiyawazi bayasila yagqilela lithi kaloku sala lam ayasinda tomato Ndiyawabona. korayithi uba xa usele wayini sometimes usele Akathi ke intombi ide ibethe fishi. Tilinde ndizothi ngokhala mcingini. Ohambe engakwazi uphuma apha esana. hayi ndizayiphathela ukoba kwidizaini zokuthi bayipakishe asoze nomise because wow ndizohlanza kaloku idizaini newayini oko ndasebenza erestaurant eFourways eParadiso ndaye ndayazi uba kubalulekile uthipha umntu very important. Secondly ndaye kuba nentlonzi zokuthi utya kwamagqobhuka nakho Ingathi sadlala nje ibhola. Sadlala ngomntu. hayi yakudala good kodwa kukho noapazwane but it's raining Awunikho vitshi bona. so yeah nditsho ke ndithi ukuthipha umntu ndokuselayo very important. Ndaye kwanentlonzi zothi I'm going with my food, can I have a takeaway and stuff yabo so yeah somehow yandenza nda-improvise izinto because ndangasibonisi but ndandiyithipha noko ndathipha noba andinamali ndizoshow uba umntu ondiseva ndiyamthipha. Hayi indlovu nayiveza hayi babethile uba size emaponya but into angalifuna ukuba nee-pictures nendlovu now we are leaving okay hayi asoze